Hnub no peb yuav mus ua si na, ib tsoom phooj ywg, lub sij hawm no peb tab tom npaj cov nyuag khaub ncaws thiab npaj tej nyuag nqaij pis pes lias tej nqa txhuv tej peb yuav mus ua si. Hnub no peb mus ua niam txiv kev hlub na. Peb mus ua niam txiv kev hlub mas peb yuav mus, nej caum qab nrog peb mus thiab. Peb mus ua niam txiv kev hlub mas peb muaj nim no kua thaj los, thaj los tej nyuag riam los, los cam tej, tej me tub me nyuam ib nrog peb mus thiab. Muaj ntau ntau qhov na, peb twb nqa tag lawm. Peb nqa cov no coj tso saum tsheb kag no, saum tsheb no peb yuav mus na. Phwb no yog phwb tsawg xwb tseem tshuav phwb coob, phwb coob nyob tim lawv na. Nyob ntsis peb yuav, ob phwb peb yuav caij os, peb mus kev phem phem kawg li. Peb yuav caij ob lub tsheb li no. Qhov no yog muaj qaib thiab, muaj cov nyuag phaj tej, mas peb yuav coob coob tus na, coob coob tus. Peb coob heev peb caij, peb yuav mus kev phem ces peb tsis caij cov tsheb zoo, peb caij cov kws tsheb mus kev phem xwb. Ib tsoom phooj ywg, nrog peb os, caum peb mus na. Peb mus muaj luag tiag tiag na. Peb mus coob coob tus 20 ntau tus hnub no peb mus ua niam txiv kev hlub. Tus no nws tab tom npaj cov khoom no, npaj cov khoom no rau peb mus na. Peb coob coob tus peb tsis caij mus tus, peb tsis caij mus taus, peb yuav caij os lub tsheb no mus. Muaj ib, siv zog na, nej ib tsoom phooj ywg pab nrog peb mus thiab. Hnub no peb yuav mus niam txiv kev hlub mas peb yuav mus coob coob tus tag zog li na. Peb mus ob lub tsheb na. Lub no ces yog lub thib ib ho tshuav lub thib ob thiab nyob tim no na. Lub tsheb li no na. Ib tsoom phooj ywg nrog peb mus thiab. Peb yuav mus lom zem heev na. Nej caum peb qab thaum pib mus txog thaum xaus saib nws yuav zoo li cas. Tej thaum nws tsis tau raug ib txhia phooj ywg siab los thov nej ho zam txim thiab. Lub sij hawm peb yuav mus na, kuv yuav tsis thaij thaum peb mus, kuv yuav thaij thaum peb pib thiab thaum mus txog xwb na. Nej zam txim rau kuv thiab. Tej lub sij hawm yog mus txog tom tej kev muaj tej qho zoo nkauj los thaij los mam ho thaij rau peb cov phooj ywg tau saib na. Nej ho caum qab peb thiab. Peb yuav siv zog mus. Ib co muaj luag tiag tiag na. Coob heev, nce tag saum tsheb lawm. Nce tag saum tsheb hnub no yuav mus lom zem. Sov siab heev, ib co tseem nyob no tos na. Sov siab heev, nej caum peb os, thaum pib mus txog thaum xaus na. Ib co phooj ywg sawv daws ib huam. Nej mas sov siab tiag tiag ib tsoom phooj ywg, tam sim no peb yuav pib mus ntag na. Tshuav ib lub nyob tom no nws tuaj tsis ua txog, tib pliag xwb ces peb tau lawm. Peb yuav nce mus tam sim na. Cov no cov tom lub tsheb, lub tom no ntag. Cov tom, tam sim no mus lawm. Ib co phooj ywg sawv daws. Muaj, tam sim no lub no tshuav ob peb tug neeg xwb na. Mas lub tom coob lawm, lub no tsawg. Lub no mus thiab. Tsheb ces tuaj txog ntawm no xwb. Ces sawv daws kwv xwb na. Tsheb tuaj txog no ces peb yuav tau kwv lawm. Tab tom cov npaj thiab os. Nej mus ua tsi os? Hnub no muaj luag tiag tiag na. Ib leeg karaoke no mus peb karaoke hnub los sis tshaj plaws. Ib leeg mus. Ntau ntau li os. Khwv khwv li os, mam nqa os. Siv zog. Mus tsi os? Mus ua si na. Tsheb tuaj txog no xwb, tsheb ces mus tsis tau rau pem na. Nej mus ua tsi os? Peb mus ua si. No mas kev phem tiag tiag, mas peb tuaj txog no ces kev mus tsis tau. Sawv daws npaj npaj os, ub npaj no tej, lev pam tej, nrog rau khoom noj, dej haus tej, hnyav tiag tiag na. Koj mus ua tsi os? Hnub no peb lub zos peb tuaj ua kev zoo siab ua si coj poj niam tuaj ci qaib tej noj tej. Yog thiab mus ua tsi ntxiv thiab? Ntev ntev ib xyoos lawm peb coj poj niam tuaj ci qaib noj tej, rau qhov tias cov poj niam lawv kuj ntshaw qhov tias coj lawv mus ua si lawm. Peb xav tias peb yuav coj lawv mus pem nroog mus caij nkoj tej ua si plaws, tab sis peb xav tias coj lawv tuaj tim tej no saib tsav dej thiab tuaj noov ntses tej nws kuj zoo dua thiab no. Xav li ntawd peb thiaj npaj li ntawd xwb. Yog li ntawd npaj seb kuv yuav mus khwv txhua yam no. Ua li ntawd na, zoo tiag tiag na. Puas hnyav? Koj kwv yuav koj mus ua tsi? Noj xiab. Zoo tiag tiag, tseem muaj qaib thiab os. Siv zog na niam ntxawm na. Nej mus ua tsi os? Peb mus ua si na. Tus hauv ko yog dab tsi no? Coj qaib mus ci puas yog? Lub sij hawm no rov khwv txhua yam na, cov no yog cov nqaij uas tab tom nqa mus coj mus ci peb noj ua kev zoo siab si hnub no na. Hais tiag tiag yog cov kua kws peb kwv coj mus haus ua si na. Peb tuaj txog chaw na. Peb tuaj txog chaw lawm. Tseem npaj ub npaj no. Ces sawv daws npaj npaj yuav mus coj txhua yam txhij txhua lawm. Ib txhij txhua na, txhij txhua ces cov kho mib, ib txhia yuav ua mib, yuav tau hu nkauj, ib co yuav mus nrhiav taws coj los rauv ua qaib tej nyuag. Ib co ces thiaj mus txiav xyoob coj los thaum npaj ua tsev tej. Sawv daws nyob tau lom zem tiag tiag. Peb yuav txog lub sij hawm kws peb pib lawm na. Ib tsoom phooj ywg pab nrog peb sau thiab. Peb saib hais tej tus chim los muaj, tus luag los muaj, ho tus kawg zaum los muaj, tus los sawv los muaj. Ho cov phooj ywg tom no lawv tab tom, cov no cov kws nyuam qhuav tuaj txog na. Nyuam qhuav tuaj txog ces lawv sab tiag tiag li. Khoom noj khoom haus, ces peb yuav ua, kwv los kwv taws tej, Hnub no ces peb lub zos Nrog Liaj peb tuaj ua kev zoo siab rau nkawm niam txiv kev hlub no na. Peb cov kws hu tau hais tias nws tsis muaj poj niam no ces tsis tuaj, cov kws tsis muaj vauv los kuj tsis tuaj thiab. Peb cov kws tuaj no ces cov kws muaj ib khub ib khub niam txiv xwb na. Cov no yog cov kws, nyob zoo tij laug, neb tuaj tsi hnub no? Hnub no peb tuaj ua si coj txij nkawm tuaj, hnub no yog txij nkawm hnub no peb tuaj ncig ua si. Sawv daws tuaj npaj tej khoom tej tuaj noj ua si rau tom ntug dej no no na. Neb puas tseem nkawm os? Tsis paub li, tuaj coob them tseem txhua txhia lawv qab hab twb tsis tau peb tseem hlo li. Zoo tiag tiag li os. Neb tuaj neb coj dab tsi thiab dab tsi os? Paub li, sawv daws npaj, nyias tau nyias npaj, ib leeg npaj ib yam tej. Koj yam teem nyob pawg lug ntawm tej no, peb tsis tau saib zoo thiab tas. Koj puas hais tau tias koj puas kam qhia ntsis rau kuv thiab os cov phooj ywg tau saib no? Li mas saib npaj tau tej co nqaij ntawm tej no, tej co tiv tej duab nyog hab tej zaub tej hauv qaib no tseem nyob hauv hnab no tsis pom thiab. Tsis tau tua puas yog? Tsis tau tua, li nti no, li nti os. Nyob no os. Cov no yog thaj noj. Nyob ntsis no mas sawv daws txom nyog ua si tej no. Cov thaj noj puas yog? Cov no peb twb tsis tau noj dua hov tias yog txiv. Cov ko lawv hu ua, lawv ua txiv niam thiab nplai pob kws no na. Nplai pob kws puas yog? Thiab cov dej haus, yog dej haus tej hov no no ces yog cov txiv lawv ua txiv lwm tsib tuaj plaub no na. Txiv lwm tsib tuaj plaub yog. Zoo tiag tiag na. Cov txhuv no mas nws yog txhuv nplaum, peb yeej ua mob nplaum txiv txiaj taub no hais li ntawd. Mob nplaum txiv txiaj taub. Zoo tiag tiag na. Cov no paj hnub hlis cov txiv, cov noob xwb os. Paj hnub hlis cov noob os. Ib tsoom phooj ywg na, txawm cov nyob deb nyob ze los tuaj nrog peb noj ua ke na, thiab tuaj nrog peb ua na. Ib pliag yog thaum kawg siav lawm no ces kuv coj peb los noj ua ke thiab. Peb los